Nuestro humidificador Kitty viene en una presentación preciosa. Incluye un cable de poder que puedes conectar fácilmente a cualquier cargador USB, portátil o powerbank. Además viene con un mini ventilador USB con aspas suaves y flexibles, ideal para refrescarte mientras trabajas o estudias. Y sí, es completamente seguro para niños. ¿Necesitas un poco de luz? También viene con esta mini lámpara USB flexible, perfecta para leer de noche, un filtro adicional para el humidificador, un detalle muy útil que nos encanta. Y por supuesto, el manual con todo lo que necesitas saber. Encontrarás un código exclusivo para acceder a una lista de Spotify. Y las medidas de seguridad importantes. Démosle una vuelta. Así luce el humidificador desde todos los ángulos. Observa las ranuras, conectores y su colita flexible que le da un toque único. Disponible en 3 colores lindísimos para que elijas el que más combine contigo o con el espacio donde lo quieras colocar. Y esto es todo lo que viene en la caja. ¿No es increíble? Es un kit completo.